Il y a des choses qu'on ne remarque pas tout de suite. Pas parce qu'elles sont invisibles, mais parce qu'on n'a pas appris à les écouter. Et pourtant, elles sont là. Le monde parle trop fort pour entendre ce qui compte vraiment. Des voix partout mais peu de compréhension dans le vent. Moi j'ai appris à lire ce qui ne se dit pas, les pauses entre les phrases, les instants qui ne mentent pas. Un regard qui dure une seconde de trop, un silence qui change la température des mots. Rien d'explosif, rien de spectaculaire, juste une sensation étrange dans l'air. Comme si l'espace devenait plus dense sans raison, comme si la réalité changeait de ton. Tu ne sais pas pourquoi, mais tu le sens, et ton corps comprend avant ton raisonnement. Et là, tout devient plus lent d'un coup, comme si le monde retenait son souffle sans prévenir. C'est le bruit du silence, pas un son mais une présence dans l'air, une tension invisible que tu ne peux pas faire taire. Et quand tu la ressens, elle reste derrière. Le bruit du silence, ce n'est pas du vide, c'est du trop plein. Quelque chose que tu comprends sans comprendre rien. Et une fois que tu l'as senti, ça revient. Il y a des instants où même la lumière semble hésiter, comme si elle doutait de rester allumée. Les secondes deviennent plus lourdes, plus lentes. Chaque détail devient soudain important, sans attente. Un souffle, un battement, une pause étrange, et ton esprit commence à changer de langage. Tu n'es plus dans l'écoute normale des sons. Tu entres dans quelque chose de plus profond. Ce n'est pas de la peur, pas exactement. C'est une lucidité qui prend lentement, comme si le silence avait une structure, une forme invisible dans l'architecture du réel pur. Et plus tu fais attention, plus ça devient clair que certaines choses existent en faire de bruit dans l'air. C'est le bruit du silence, pas un son mais une présence dans l'air, une tension invisible que tu ne peux pas faire taire. Et quand tu la ressens, elle reste derrière. Le bruit du silence, ce n'est pas du vide, c'est du trop plein. Quelque chose que tu comprends sans comprendre rien. Et une fois que tu l'as senti, ça revient. Et quand tout s'arrête enfin, quand même les pensées deviennent silencieuses, il reste ça, une sensation impossible à expliquer, mais impossible à oublier. Mais impossible à oublier.